De bhar gur béh seo a céadú chun aglah radio as cuaige a dhéanamh le UNICEF an féidir a Aibhlín acó thuirt sumar dús faoi céhíd UNICEF agus maidir leis an bust atá agat lo. Tá is a gom gohfuil UNICEF gohfuil an ahananta a gcuibh ag an am chéine a gháine? Se cinnte a Dharren agus gurb maith go arís as chur a thuirtam anó. Is í UNICEF gníomhreachta na Náisiún Aontaithe de leanaí agus tá míad tomanta de leanaí a chosint agus a hacu ar fud an domhan. I bríimiid I mreis is céad agus nócha tír nó críoc. Ag cinntiú go bhfuil chum sláinte, uisce glán, cothú, idachas agus cosint ó foréigean ar fáil de gach páiste. Agus mé féin I bríam leis an bhrean abhcódachta I UNICEF Éireann chun cearta leanaí in Éireann agus ar fud an domhan a cosint agus a cearchan cinn. Ok, Táid chun cáintiniu go háirithe faoi Gaza. Thula méid go sé ráta a go bh UNICEF Aibhlín gur cogadh é atá ag tarlú in Gaza faoi láthair gur cogadh in ag pháistí é. An féidir cóirstíos a thuirt suma Aibhlín faoi cén chuí a greideann sibh an rátéis sin? Is trú é rá ach gan doubt le beagnach gábhlíonn inis is í Gaza an áit is buailí ar domhan de pháistí. I measc gach céad duine variator in Gaza is pháistí I dahad agus I gagaí eile bíonn sé thart ar fethe. So go dtí seo maríoch breis is 8,000 ceiricéad trucha páiste thart ar fetheacht páiste gach lá. Tá sé sin cosúla seomáranga omláin a marú gach in lá ar feadh beagnach gábhlíonn. Feicimid an seachta sicáta tá gcuirte dearbhaithe in Gaza agus ní thorúlacht fása ann. Tá cásanna trom cúiseacha ag méadú go tapa beagnach 180 i gceann cúpla mí. Tá 100 agus 90 páiste Palestínach tar éis bása áil de bhar míorúlacht ó tús an cogadh seo. Agus le déanaí feicimid go bhfuil páistí agus a hismóirí a marú agus iad ag fannacht I lína le bia agus soláirtí eile in Gaza. So tá sé freisin a bhd níos dacrann is teachtar uisce glán nó serviceí sláintíochta agus tá daoine brota agus tá na brotíochta ag maidú. Tá an cur sláinte agus an idachas Christa agus tá beagnach gach páiste in Gaza ag taistil ó hacaíocht bhéarmhar sláinte. Ok, agus cén sais obair atá dhéanamh a go bh UNICEF in Gaza níos Aibhlín? Well, tá an bhrean UNICEF ar an talamh in Gaza ag scagadh leanaí ag tuairt vaccíní ag sularthar bia teirpeach agus uisce glán agus ag chur cogadh agus tréalamh riachtanach ar fáil d'ospidéal ann. Tá míad ag cabhair le leanaí atá scartha ón a dteaghlach agus an a hismóirí ag tuairt tacaíochta tíochaí sosiálta agus ag chur spásanna foghlama ar fáil le haghaidh páistí gur féidir le leanúnt lena chud idachas fiúilóir an cogadh ach cinnte tá golóir páistí ann nach bhfuil aáil éon tacaíocht nó éon bia faoi láthair tar breis agus milliún leanamh fácathe gan éon chúnamh ar feadh seachtaí rud agan go bhfuil glún omláin I mbaol-ochras galar agus trauma a bharigh I bhfad tar éis don cogadh chríochnú. Ok, agus ní hamháin ó thaobh páistí na Aibhlínach an féidir a rálam cadíd na héilimh atá a gcuibh I UNICEF chun stoppa cóir leis an bhréigean?
Well, ag UNICEF táimid sa léir caithfidh soscogadh láithreach agus bún a bheith ann. Ní mór stop a chur le mar sa bhíolteachta agus go háirithe pháistí. Táimid ag éilimh ruchtain chéanúil sa bhálteachta agus gan bhach inas go mbeidh bia uisce cogadh leis agus fosca ar fáil duna daoine is mó a bhfuil géargá acu leis. Táimid ag iarraidh freisin go gosnamhar ospidéal, scolanna agus bunéigear sibhialteachta eile. Ní ceart go mbeadh siad riamh mar spríochana. Agus ar deire táimid ag áitiú go glyfigh gach pártaí leis an dlí déanúil idirnáisiúnta agus go mbeidh siad freagrach nuair a háirithe cearta pháistí. Ní féidir batha agus lenaí a chosint ach go bháin mar chuirtear deire leis an foréigean agus mar osclaítear spás déanúil.